Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini nili hongke barji pula si non nili maksa me celogai pon poja. Pini ya bangke nili tum Scooty nam depen. Servicing nam depen nang lasi pini bangke first servicing lo lasi nang li tum tame nanglang don ik thorno ke cheng pen ki judan tame. Lapen ke nang li tum yong si nili channel nang subscribe dun delang polote non nang subscribe dun ik no lapen ke bell icon nong tame nang click dun ik no lalu pote nang li tum nili video isi tame nang mizu nik elo. Laheno jo Scooty bangke Jupiter Classic top model nilitum nat tower meu elasi lasoposi enghan side lo adang bangke servicing apor bange 500 kilometers to 750 kilometers tamen non nilitum Scooty bang 704 kilometers lo yo lasi pini bangke servicing nam popular first servicing lasi nang litum tame ke cheng bangke judan tame nanglang don ik thorna non bangke nilitum nili bong pen nili hempen ke barik lo jo gari servicing nam ik phan lasi nang litum tame lapu nanglang don ik boma nilitum na tower ke inghan side nang litum tame thek long lo jo lasi lapu nanglang don ik boma nang litum tame pinia weather bangke ingsamik dop lasi nang litum tame video bang kelang nang pat jodun thu noi ke cheng pen nanglang don lo plote non nang pat jodun thu anoi ang kelang don nili tum tame jolapu nili bong pen bang hini damik bom no jo lasi nang li tum tame nanglang don ni thor noi pinia weather thuge ke do ik me he jodi nangli tum tame video bang nang kelang don nang pa jodun thu no de nili tum tame la pu damik bom lo jo non si matipung garden anta kele iglang jol asi nangli tum tame lapu nanglang dunik bomo nili tum tame damik bom lo jo si sirvu muan kele iklang jon nilitum nang litum tame nanglang don ik bomo nilitum tame damik bom po nang litum nang kilang don nang pa jun dun thu no nanglang dunik bom no jo nilitum non dam ik bom lo non joising doloi tame nilitum le ek elo jo non joising doloi tame ke par pon eglo nanglitum ke cheng ben ke judan tame nanglang dunik bom mo nilitum tame pale eglang hada lek da prang bo yo non bang ke rongi hang ansi nilitum lek chola nanglitum nanglang dunik bom mo ke cheng ben ke judan tame non si rong ni hangan si lek cholang yo non si
Rongkhela na bazar lom si le ik cholang yo lasi nang litum video nang kelang non mang nang pa junu ning thuno ni litum tame le ik dap po lasi nang litum tame nang lang non ik bomo ni litum tame de dap prang po jo lasi non nilitum lang ne tvs long an kele dam ik po jo la sinang litum tame nang lang non ik no odak lo nilitum non kisu ik po non gari ke servicing phansi chongho ik prong lo jo anu tin tame non nilitame chongho ik ding lo jo gari servicing phang phang non ke kang hong lok lang jo servicing long da prang po non alom so pilote ang litum nang lang don igbo mo lasi non ke nilitum Scooty bang servicing bom lo jo nang litum dome thegik long no nang lang don igbo mo lapo non ke servicing ke tang thuang deng an lo jo non servicing tang lo lasi litum dome non servicing tang dat lo posi non ke barik pon litum ta dakpen non mang ke gari servicing tang et pen hem chedam ik bom lo jo litum lasi pinia video bang la ponsi kang tom lo nang litum ke cheng ben ke judan nang lang no dik parba choro lo antin mandami lasi pinia video bang ke la ponsi kang tom next video long mang le litum chedam freak na